Nìtá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 13 tot 18 ciq kèní 21 ciq hø mvngà kv̀nshí nvng bvtdvshì kà shvbung. Wervtnø Yesuí gvray móngdàn nø pà nvng vbung ma? Ngàí kapà nvng shvbung ma? Gvray móngdàn nø mvngà kàshí tiqchv̀ng dø vshv̄me. Vsvng tiq gǿí wechv̀ng ang kuwv́ng taq wun bǿà nìnø yolúng ngàì nø shǿng tiqtø̀ng lèí lúnge. Wekvt vhv́ng rv̄m carì gø ang dvgàrì taq ang dv̀ng washì lúng ngàì a lòe. Angí rá gvray móngdàn nø ngàí kapà nvng shvbungò ma? Muqlàng móngdàn nø svmaré tiqmèí zùng tiqnøt vshø̀m dvwv̄n taq løp bǿà kvt zùng tvnøt shvngbe bvt dvzv́rò we bvtdvshì nvng gø vbúnge a lòe. Dìni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.